Nɛn mal wëë kɛ yɛ ɛn dämandun yɛ cɛ ben walɛ kɛ cäŋ 16. Cɛ ben cäŋ 16 kɛ pay 7 ruɔ̱n 2026. Nɛy rɛy yɛ ki lar yɛ tɛth lɔaac yɛ nɛy diaal lap ni bi yɛ wanɛ. Nɛy rɛ buɔ̱n mani kɔn wanɛ kɔn la pal. Nɛy rɛ nɛy te ko̱o̱r. Nɛy rɛ nɛy kɔn te social media kui̱ nuɔɔra. Nɛy rɛ nɛy te kɔn la bä ti la nɛy ben lɛt kɛɛl kɛ pecɛ wanɛ tin mun cär. Kä la pecɛ lɔk so lar yɛ tɛth lɔaac cɛ ben walɛ kɛ jɛn ciaŋ mɔ duni wä kam lɛ lat ɛ ŋa̱n ni kɛ dam jɔk ti lan ka lɛt ɔ agenda ni kä kɔ ka arrange. So ban liɛŋ kɛ music ya guam. Cäŋ na pɛl jɛ jɛn ko̱r kɛ yak cäŋ na kɛ duɔr la wan wan ko̱r cɛ rot cɛ kɛ bap na. Ala yun dɛ kɛ ca jɛ ni wä tara thi. Aye. Cɛ gɔaa lɔŋ, cɛ gɔaa, dit mi gɔaa lɔŋ kä dämandan King JJ, dit mi gɔaa, dit mi gɔaa lɔŋ. Ɛn ɛ walɛ kɛn diɔ̱k ti lan ruac thi̱n cä rɔɔdɛ buɔ̱ny kɛ diɔ̱k ti go̱o̱rä lat yɛ walɛ yɛ nuɔɔrä. So lar yɛ tɛth lɔaac ni kɛ ta̱a̱ŋ dan alɛ ni wen. Diɔ̱k tin bä ruac thi̱n kɛl, bä ruac kɛ mɛn tuɔɔk, la kɔn South Sudan cɛ tekɛ ti cɔal i̱ kɛ ti gɔw ti kum SPLM-IO luak, cɛ tekɛ two political threat ki tension ti bä ruac thi̱n kɛ duɔɔp in dee kɛn dɔ̱ŋ ji̱ IO. Ruac in dɔ̱diɛn bä ruac kɛ mɛn tuɔɔk kä tension in tuɔɔk kä Panyijiar kä Bentiu kä Unity State. Nɔnɔ. Ruac in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä bi gut kɛ mi a tuɔɔk ni, mi cä kɔn ruac thi̱n i̱ cɛɛŋ i̱ diɛ jɛ jɛn video in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ ti kɛ thurbil mi lat kɛ duŋdɛ waŋ bɛr mi waŋ bɛr ɛ can nɛn kɔn diaal. Tam in wä ri cok ko̱o̱k ci kɛn wä thuŋ thok ni warɛgakni kɛn ɣä bɛr in kua̱r. Wa yɔw thol kä la̱a̱t nuɔɔrä. Ba kulɛ ŋok ba bɛ cuɔl thurbil bɛr tëë mi ba kulɛ la̱a̱t ŋa̱t mɛn gɔaa ni bä bɛ lat kä family. Ɣöö kɔn weakness nɛn tɔ kɔn ca bi lat ɛ telephone ni bi raan com ba ku ben lat kɛ ba bɔr ben lat kɛ guam nɛ bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n kuäär lat ɛmɔ buar ben jɔɔc ba jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy ji̱n weak. Jɛ la bä ŋa̱c diaal guam kɛ social media kɛ ɣöö ca nɛ kɔn ca guam bär kɛ kɛn. Ta̱a̱ kɛ live, ta̱a̱ kɛ ŋa̱n. Ɛ jɛn ɛ la raan kɛɛliw mi tëëkɛ min lätdɛ kä raan kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ buɔ̱m la Kuoth la buɔ̱m la moc kɛ ti bɛ ya̱ŋ kɛ jɛ. Nɔmɔ ci ja̱ŋ mi al Salva Kiir Mayardit ciɛ ŋäc. Salva Kiir ni ɣöö Christian kan ŋa̱c diɛ jɛ ni ram mi raan raar mi pal in kɛn kuth guɛy ni tɔ göök kɛn kuth traditional way of religion. Kɛ Salva Kiir duŋ la pal tëëkɛ ti dee rɔ thiec kɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö power pa̱ny cɛ wi̱c jɛ kɛ ɣöö cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔk, cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lɔcdiɛn cɛ yio̱o̱ri. So näk kɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö jiɛn ku la buɔ̱m kɛ jɛ ci buɔ̱m mɛ ku jek ni jɛ tëë community mi bum, but ɣöö cɛ rɔ jek Nuɔ̱ɔ̱ri ti kul te kɔɔrɛ kui̱ lɛ support. Ɛn täämɛ mɛn bä ku lar yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri jɛnɛ, especially yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ku raw guamɛ. Cɔl yɛn Salva Kiir bir i̱ ci nɛy nɛmɛ lɛl ni, ci nɛy nɛmɛ lɛl ni. Dɔ̱ tëë ba ka̱m yɛ. Ala South Sudan cɛ te rik ti ŋuan. Kä rik tɔ̱ bäkɛ ni kɛ wee ca ŋa̱c in wee ci Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ dismoral kä South Sudan, ci kɛn ko̱r bi lɛ tɛr ko̱r South Sudan. Kɛ wee ca ŋa̱c in wee ci Nuɔ̱ɔ̱rä thil ŋa̱t, thil motivation. Cɛ jɔɔc gɔaa ni wee ci nɛy ti ŋuan tɔ̱ mi cikɛ rɔ jiɛc go̱o̱r kɛ wee mac kɛ ŋuan South Sudan. Kɛ wee ŋa̱c jɛ kɛn ja̱a̱ŋ mi wa pal kɛ kui̱c dee mac mɛn dhɔriɛn kɛ diw dee ɣööth dee jiök wee thil ko̱r dee kɛn lɔ. A jɛn ci wul tuɔɔk kɛ tension da̱ŋ rɛw ti cɛ ŋi̱i̱c canɛ nɛn cɛ bi raar kɛ video ŋuak canɛ guic kä social media cɛ tekɛ tension kä Abyei. Ji̱ Abyei ɛ jɛ lap ci kɛn bi yuɔr la ji̱ South Sudan. Kɛ Abyei mëëdan ca ŋuɔk kui̱ Sudan. Mi go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ yuɔr la ji̱ South Sudan bikɛ election lat campaign kä wuɔr kä lɛn. Kɛ lɛn Abyei ɛ lɛn South Sudan. Ɛ lɛn Sudan, sorry, la North. Ɛ lɛn jɛ lap, mun jɛ lap. Kä wuɔr thi̱n. Kɛn go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ nyuuth thi̱n kä kɛ ci yuɔr cikɛ ji̱ South Sudan cɛ kɛn bikɛ lat ni election lat kɛ kui̱c mɛ kä North Sudan. Kɛn yɛn nɛn nɔmɔ jɛn weakness kä dhɔl ŋa̱c kɛ ba dhil luaŋ mac jɛ lap. Kɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r ɛn ku la buɔ̱m South Sudan cɛ te mi cɛ lo̱k kä kum. Inɔ. Kɛn politician kɔn gal gal la bɛ ruac ŋa̱c jɛ thilɛ kɛ luɔt kɛ duŋ dee ruac baŋ wi̱i̱ kɔm ni ci kɛn bo̱o̱k ko̱o̱r. But puɔ̱ny community kä Nuɔ̱ɔ̱r mɛn dee kulɛ gɛ̈th ko̱o̱r la lo̱k ni mi ci tuɔɔk bɛ ŋɔac thi̱n. Ca ŋa̱c in wee ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ mi tëë mi tuɔɔk kä kumɛ ja̱a̱ŋ thi̱n bi kɛn ɛ lar. So ci jɛ lap cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ lɛr mɔ cɛ lɛr cɛ biɛt na biɛt tɛ a päl jɛ diɛ jɛ ca campaign mi lath jɛ. Cäŋ mɛn jɛn cɛ dee nam thi̱n täämɛ mɛ ci kɔn wee päl kɔr piny ɔ. Ci duɔɔr tuɔɔk nyɔk kɛ cäŋ rɛw kä juɔk, cäŋ rɛw juɔk mɛ te kɔn thi̱n. Ci ko̱r tuɔɔk kä Kajo Keji kä Equatoria. So kä border kam Uganda kɛnɛ South Sudan. Kajo Keji tëë gua̱a̱th mi tekɛ mineral resource, tëë kɛ daap. Ci ko̱r kɔn tuɔɔk thi̱n mëë thaar last year canɛ nɛn. Ci ko̱r tuɔɔk thi̱n nyɔk ɛn täämɛ la ci ji̱ Uganda ci kɛn yiëë thi̱n kɛ ji̱ South Sudan, ci kɛn commissioner gua̱a̱r warɛgak wä wuɔr ɛ gua̱a̱th mi ci gua̱a̱r wä ɛ rɔɔdun ɣöth thi̱n. Wec, free bank kiɛ district kä Uganda. So mɛ ci kɛn mɛ South Sudan ɣɔn nɔ dee nɛy te border dee kɛn ŋa̱t lɛl ci kɛn ko̱r tɔl lɛl kɛ nɛy tɔl te thi̱n kä Uganda. So cikɛ nɛy rɔ joc ma ci Uganda rɔ mobilize cɛ dec ɣöö nööŋ ko̱r dhal kɛ South Sudan ci Museveni a order yɔt ci dec ben ca dec South Sudan te SSPDF ca joc kä border. Inɔ mi nyuuth ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn two threat, external threat. Banɛ Salva ku guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bɛ gɔaa ɣöö mi ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi tekɛ Juba. So bi ku ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö Salva Kiir lätdɛ ni country kiɛ näk ɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ci tension ku tɛn ɔ ɛn bɛ dec kɛ ɣöö duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ internal threat ɛ yɛn ka̱n jɛ power kä jɛ mi ram län ɣöö ɛ kuäär gɔaa kui̱. Ɛ cä ka̱n jɛ buɔ̱m kä jɛ bɛ ŋuɛ̈ni jɛ kä ɣöö ka̱n kɛ lɛn wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn nanan ɛn bɛ dec bɛ ku woc ci ni te rɛy lɔɔk bɛ ku cɔl. Bɛ nɛy te rɛy bulletin tëë jɛ lɛl la dec bɛ kɛ nööŋ kɛɛl kɛ ji̱ South Sudan kɔŋ ɛn bɛ kɛ naŋ bɛ tha̱a̱ŋdiɛn naŋ kä Abyei, bɛ tha̱a̱ŋdiɛn bɛ kɛ naŋ kä Kajo Keji ko̱r Uganda. Bi wä yiëë bikɛ border South Sudan bi kɛn ɛ gam kɛ National Army. Ɛ jɛn ko̱r in ci kulɛ ben ɔn tɛɛ pal ko̱r kukɛ naŋ ni kɛn citizen kulɛ te wi̱c la Nuɔ̱ɔ̱rä. Gaat kɛn mɛn ko̱r la lat kɛ dec mɛ la dec te thi̱n kɛ jɛ jɛn ko̱r ci ku ben. Kä cɛ cu ben kä mɛɛdɛ mëë dan ëë kuɔl lɛl ɛ mɛɛdɛ mi cɔal i̱ Yoweri Museveni ti ko̱ ci Yoweri Museveni cɛ dhɔl cɛ ŋa̱c in ram mɛ thilɛ thar. Thilɛ mac thilɛ ŋuny in diaal jɛ ɣä mi cɛ jiö nɛmɛ bɛ ka̱n by force mi cɛ lo̱k bɛ joc kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn kul tek ɣöö ku yio̱k ku dec lɛ wä ben nyɔk la kua reinforcement lɛ wä nööŋ ba ku lɔ joc kɛ ŋu. So kɛn threat ti yɛn ɛ la lar ni ɣöö tëë kumɛ te na ko ɛ political division ŋu bɛ ku jɔɔc bɛ ku lɛ tɛɛr mi wee kumɛ puc. Bɛ dee dhil woc kɛ ɣöö bɛ ŋuɛ̈n ɣöö cäŋ ba bɛ däk bi Riɛk Macar win. Gɔaa ni ɣöö a wee gaŋ ni border. Kɛ ɣöö border mi gɔaa kɛ jɛ kä gɔaa kɛ gaat. Ɛn ɣöö dee South Sudan ci land cɛ dee kä nɛy ti kɔ̱kiɛn land tekɛ natural mineral resource. Kä lät ni ɣöö ɛ Nuäärä na̱k kä bɛ population dee reduce kä bɛ ŋot lät ni ɣöö ɛ Nuäärä ɛ na bɛ gɛr dee yiëë Nuäärä bɛ guäth ti bɛ Korean bɛ päl. Bi nɛy ti wee mi ti̱i̱t kɛ ro̱diɛn kä ken wec. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gua̱th tɔ̱ banɛ guic thi̱n ɛ gɔaa yɛn nɛy kɔn la nɛy bɛl ɛn gua̱a̱mɛ lɛ nɛy ni baŋ. Kɔn ci nɛy lɛ ni baŋ kɔn cakɛ nɛn ɛ ko̱k ɛn duŋ jiaŋ ɛmɛn mɛn bi wä tuɔɔk nhiam cɛ kɛl mi ɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kɔn ɛ nɛy ti ci surrender mɛn dee wä tuɔɔk nhiam kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ŋäc nɛy kɛ cɛɛl ɛn ta̱mɛ. Ŋa̱c jɛ ɛn gɔaa ɛn ɣöö mɛn dee wä tuɔɔk nhiam cɛ kɛl ci kɔn surrender ɛŋu kä ŋa̱c jɛ di ŋa̱c jɛ kɛ tin diaal ɛn tuɔɔk kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ at that time. Inɔnɔ. Ko duɔ̱ɔ̱r mi tëë mi tɔt mi rɛ nyuɔɔth kä ciaŋ mi jiääk bi ŋa̱c gɔaa ɛn ɣöö ciaŋ mi jiääk mi di̱i̱t ja jɔk kɛn jɛ ram mɔ. Ɛnɔ. Nɔmɔ mɛn bä ku lar in jay ɣöö thi̱n mɛn kua̱c lɛ nööŋ ala topic kä kɔn ɣöö yɛn jay ɣöö cia tekɛ opportunity. Kɛ gua̱th dhaar ɣöö ci mëë cä lat jɛ video pan cä lat jɛ bä pan kä jɛ. Bɛ nyɔk lät jɛ at the same time. So cia tekɛ opportunity gua̱th dhaar ɣöö yɛn marɛ rɔɔdun gua̱a̱ kɛl bia rɔ organize bia rɔ moc kɛ unity bumbum bia rɔ tiec thaar Jubɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ two external tension. So bi kɛn yɛ, bi kɛn kum, bi kɛn ɛ bi spy at that time. Bɛ jɔɔc gɔaa ni wä dee yɛn te baŋ kɛ ɣöö nɛy ti mi wä kɛn ŋa̱c mac lɛr wä yio̱o̱k bikɛ mac yɔt. Nɛy tɔ̱ kä sometime dɔ̱ luäk kɛn yɛ, especially jalab dɔ̱ go̱o̱n duɔɔk bɛ luäk yɛ. Uganda jɛn dee da̱ŋ ni maar yɛn puc kɛnɛ wut ɛmɛ kɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl. But dee a dhil ɣöö ca dic ɛ bɛ näk mëëdan kä ka̱n kɛ thil ti gɔw ti jek go̱o̱r ɣöö South Sudan kɛɛliw dee a nyiŋ kɛ dee a kɛ naŋ. Inɔ. Kɔn mëë lat kɛ mëëdan ɣöö dee liɛth te rɛy kä ŋa̱t kä jɛn Upper Nile dɔ̱ dee kɛ ben te company ni thi̱n dee kɛ ben te kaak thi̱n kɛ ŋu kɛn Ugandese. But mɛ cɛ wä ben dhal ɛ ji̱ Upper Nile ti cuŋ thil ram ben. Kä ci investor dee kɔn i̱ dee tëë dee ben external tëë dee ben lɛt kɛ mashruɔm ni mundan kɛn cikɛ dual kɛ security, insecurity thi̱n. Ci diɛɛl ëëdan ɛ pak go̱r Uganda wä dee pak tëë ci rial kä tëë dee kamɛ South Sudan tëë a promise dee kä ŋun. Nɔmɔ cɛ Salva nööŋ riɛk ɛ tamɛ kɛn Uganda. But ɛ opportunity kä yɛ, yɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tɛr Salva Kiir Mayardit kiɛ kɔn ji̱ tɛr Salva Kiir Mayardit. Kɔn gua̱n tɛr gua̱n cɛ te riɛk thi̱n ɛ jɛn gua̱n bi rɔ riɛc. Kɔn tɛr bä cɛ kɔn lat ɛ jiäk kɛn yɛn ɛ nɛn. Mëëdan ɛ mi can te tɛr kɛ ja̱ŋ ci bär ɛ jiɛc. Ci bär ɛ jiɛc. Ci tɛr rɔ̱diɛn jiɛc. Ci jäpɛ rɔ jiɛc. Ti ci rɔ a jiɛc ni wän kɛ nuɔɔri bikɛ cua̱ŋ. Cikɛ rɔ jiɛc köö kɛn ŋa̱c rɔ ci kɔn te tɛr kɛ ja̱ŋ bi kɛn kɔn kulɛ riɛl maac bi kɛn kɔn kulɛ nyɔk jiɛk thi̱n. The same to mɛn ban lät ri Salva Kiir bä köö tekɛ external tension ban ɛ dhil riɛn thi̱n. Jɛn gua̱n ban rɔ ban bia opposition tekɛ kɔn. Nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lat kɛ mɛn tuɔɔk kä Panyijiar mëëdan. Tëëkɛ nɛy ti ruac kä social media wanɛ. Ca wee ji̱ bɛ tiɛw. Kɔn ji̱ bɛ tiɛw ca gɔw koci ci nɛy la kumɛ da nyuurɛ thil ram bi nyieny raan. IO kɛnɛ jɛn SPLM-IG kɛn bikɛ te kɛɛl jiɛ wec bi nɛy te gua̱a̱rdiɛn, nɛy te gua̱a̱rdiɛn thil ram bi nyieny kɛ raan. Inɔ. Ram ya inɛn gua̱a̱ nyi ma nya dɛɛŋ malɛ. Ɛn ben nya mar ba ilɛ ben nɛn ɛ guiɛc tin te gua̱a̱ moc rɔ kɛ comment bi pɛl dɔ ba ilɛ ben nɛn la wa kɔn buny. Bɛ lɛ ben jɔɔc. Ɛ jɛn ɛ lat nɔmɔ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ci cɛ na moc kɛ chance. Ɛ lat duŋ Panyijiar mɛ ca lat mëëdan. Ca lat ji̱ Pany kɛn ji̱ bɛ tiɛw yi kɛn lar ni wä thil ko̱r bɛ tuɔɔk nɛy tëë kɔn bɛ kɛ siasa ce̱tkɛ ŋuɛn min tui̱l kɛn nɛy tëë ci nööŋ la area commanders. Ɛn wä thil ko̱r bɛ tuɔɔk ba lat ni mal bɛ IO bɛ te guäthnikɛ. Bia ji̱ bɛ te guäthnikɛ ɛn te ji̱ Panyijiar thil gua̱c kɛn ni mak nyuurkɛ kɛ IO diɛn ni dhɔriɛn. Ci jiɛn i̱ ji̱ a jiɛn te wä kɛn mak ni thɔŋ mi mëë kual lat yɛ mëëdan nɛmɛ cɛ bi gɔaa la Salva Kiir Mayardit go̱o̱r ni wä nuɔ̱ɔ̱ri kɛ näk rɔ puc la na wiaa dɛpɛ ɛn nyuur na la cia nyuur ɛ gɔaa cɛ dee mɛ tuɔɔk dee gɔaa ni mi cia nyuur la yɛn nɛɛkɛ yɛn diaal bɛ kulɛ thil duɔɔk bɛ kulɛ puc. Kä bɛ ɣɔn bɔ lɔŋ ni wä dee te mi dee tok bɛ go̱r ni wä ɛn ram kɛ liŋ mɔ ram mɔ cɛ lar Riɛk Macar gɔaa dee näk dee riɛk kulɛ tuɔɔk ji̱ wec. Cäŋ ram kɛɛl kä rɔaadɛ. Ɛnɔ. So ɛn ta̱mɛ bɛ ko̱r bɛ tuɔɔk kä Panyijiar, Panyijiar te tension ta̱mɛ la bɛ ko̱r tuɔɔk rɛy bɛ tiɛw. Ɛ ji̱ kɛ cikɛ ben köök cɛ gɔaa kɛn kua̱r tɛ ben thil ram bi nyieny kɛ raan bɛ ko̱r tuɔɔk thi̱n ɛn ta̱a̱. Kä yɛn ɛ nɛn ala yɛn nuɔ̱ɔ̱r bia miɛr ɛ nɛy tin diaal ɛ lat kɛ yɛ. Lat kɛ kɛn tamɛ cikɛ lɛ ci ŋun, nyi ŋun da̱a̱ŋ tëë bi tëë ci ben tuɔɔk ɛ cɛ li̱w. Lat kɛ kɛ yɛ nɛy ti tëk kä tuɔɔk ni kɛ ni̱n lat kɛ kɛ jɛ. Kä ŋotɛ. Ci na rɔ diɛ ri̱t kä riɛk. Wä na mi dun na wä thi̱n ce̱tkɛ muɔr muɔr la wä mac kä wee ji̱ ca̱ŋ bä wä waŋ cäŋ bä wä li̱w. So kɔn, nɛmɛ jɛ right time kä kɔn dee kɔn ri̱t kɛ kɔn diaal kä jɛ right time kä dee kɔn rieny dee kɔn thiee kɛ jɛ kɛ Jubɛ. Dee ti diaal riɛk diaal tɔ̱ te ko̱ri kɛ tɔ̱ bäkɛ ni kɛ wee Kuoth ruecdɛ lo̱k. Ci Kuoth ɛ moc kɛ riɛk ci ji̱ tɛɛr cɛ nööŋ ɛn diaal cɛ kɛ jaak bikɛ rɔ bin jiɛc at one ba cu moc riɛk bi kuäär ɛ thɔ̱. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱n bia option te kɔn mi kɔn ɛ gueny, mi kɔn ɛ gueny special in jay ɔ mi yɛn ti nyuur kɛ kä pany jiaar kɛ guäth kɔ̱kiɛn nyuur yɛn bil yɛn. Ci nyuur lɛ nɛy la guic kä yɛ cɛ lɛ dualɛ ciar mobilize kä bia gua̱a̱ kɛl nar te thar Jubɛ. So thuɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ni mi wä tension tɔ̱tɔ̱ mi wä thuɔ̱k bä rɔ nyɔk rial kä bia te riɛk. Bia te riɛk kä riɛk diɛn kɛn jalap, jalap nyier jɛ ji̱ marit dɔ̱ ba moc mac jalap. Ji̱ marit dɔ̱ ba moc kɛ mac Arab world kɛ nyier kɛ jalap, kɛ jalap cɛ rɔ mat kɛ ji̱ America jalap ka tuɔ̱k nyier jɛ nɛ kiɛn ti. Dɔ̱ ba luak kɛ mac bä kɛ ji̱ bia luak kɛ mac cɛ jalap cɛ rɔ ti jiɛc kä jɛn game kua play. Ji̱ Arab world kɛ kum US. So ba luak kɛ mac, mac tɔ̱ cɛ wä ben tɛɛr ka bɛ bä kɛ bɛ riɛt nuɔɔrä. Mi wä yɛn nɔmɔ wä jam bɛ rɔɔdɛ reduce ciar marit. Ɛnɔ. Cua lip kɛ ɣöö riɛl la lar kɛ i̱ tëëk mal ba lat i̱ ba riɛk ba luny ji̱ international community. No. Riɛk ba luny ji̱ international community wi̱i̱n ci ko̱r cɛ kulɛ thia̱k kɛ Jubɛ la yɛ ko̱r di̱t. Bi Salva na kulɛ jiö bia riɛk ba luny. Ba riɛk kulɛ wä luny bɛ riɛk kulɛ ka̱m raar. Mi kɛn ko̱r ben jɛ rɔy rɔydɛ nɔ mɛm dee raan li̱w kɛ duee dhɔrɛ kɛ yieen thil mi jɛ jek thil kuäär jɛ jek kä thil mi ba dee kɔn lɛ gua̱a̱k jɛ. Köön thiec jɛ näk raan jɔk. Ɛn wee ca jiö ca yieen ci social media use ci jek na ci ŋu lɛl kä ruaadɛ ɛn ti cäŋ bi ŋot ɛ näk ɛ ji̱. Inɔ. Kä nɛ kɔn kula future ca kul naŋ ni pa̱nykiɛn ti kula ŋuɛn bä ka tɔ̱ kä Blue House. Ɛn wee te ji̱ Blue House ni ciaŋ. So bɛ tɛn ci bɛ ŋi̱eth jɛn bɛ ya̱. Kɛ kap kɛ mi kän kɛn dui̱r. Ram mi la gɔaa ji̱ thiec jɛ ram mi kap kɛ dui̱r mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dui̱r mi tëë raan dee te riɛk. Bɛ kulɛ ŋuɛn a tëë ji̱, a ta̱a̱ ji̱ thiec jɛn kɛ ɣöö dee ɛ näk mi ta̱a̱ ram. Ji̱ ram mi la gɔaa. Cu ram kap kɛ baŋ. La ŋi̱eth la yɛrɛ. So kɛ tɔ̱tɔ̱ in diaal bi gɔw a ci kɔr sacrifice kɛ banɛ wä banɛ dhil te kɔr. Banɛ kɔr dhil tuɔk in gua̱c kɔr ŋa̱c jɛ ci ku te riɛk. Especially yɛn ji̱ pa̱ny jiaar i̱ tekɛ tension i̱ go̱o̱r jɛ bia rial kä yɛn ji̱ bɛ tiɛɛr kɔŋ ti bin wen. Mi duundun ɛ puc lo̱k yɛn ɛ kumɛ. A thil ni gua̱a̱th tuɔɔk yɛn ko̱r kɛ jɛ kä jɛn ko̱r ci tuɔɔk ba luaŋdun ba ku nɛn mi kɛ kɛn bul kärɔ la luaŋ tɔ̱ bɛ tiɛɛr kɛ ɛn te yɛn luaŋ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kä bia jɔɔc ɛ gua̱a̱mɛ. Ɛnɔ nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee ruac thi̱n ɛ duŋ thɔr biɛl mi ca waŋ bɛrɛ canɛ nɛn kɔn diaal kä social media UDA ca waŋ ca Mathia la assistant driver ram la driver luäk. Ci ram la cɔal kɛ Mathia kɛ thok jalapni ca näk bɛr. Ŋa̱t UDA ci raar yɛ mi ca kɔn lar yɛ ciek cuɔr ben jɔɔc yɛ ram wut mi di̱i̱t. Ci bɛr cikɛ UD ci kɛn driver ci kɛn luäk driver ci kɛn näk. Kä ci kɛn UD ci kɛn tieth ci kɛn waŋ. Ni nhiam parliament, ni thok parliament, thok ma thok Gambɛl Kilil Makir Beth. Kɛn waŋ thi̱n, te kum ni thi̱n, te kum federal thi̱n, te kua̱r thia̱k kä jɛn thok maktabädiɛn. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wee ci kuäär bɛr cɛ kam ni warɛgak raar cɛ gɔ̱r cɛ gɔ̱r cɛ kam kua̱r nuɔɔrä. Wiaa thɔl yio̱w nuɔɔrä. Banɛ thurbil ëë ca waŋ banɛ ben col. Dɔ̱ ba ben col kɛ raan kɛɛl kɛ yio̱w tin ba ka̱n kɛ nuɔɔrä. Cɛ ŋi̱i̱cdan ëë waŋ thurbil ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö dee nuɔɔr tëë jäl kɛ convoy. Köön thurbil jäl ɛ jal ci bas ci jäl kɛ convoy jäl ɛ jal kɛn gilɛm ti la deth kɛ pɛm kɛnɛ lit. Kɛ mun buth kɛ na jiɛ Gambɛl kɛ mun Gambɛl thilɛ jiɛ la wa go̱r kɛ ni dɔɔr gua̱a̱r dɔ̱ŋ ba kulɛ bi kulɛ kɔk mi buth kɛ duel go̱r kɛ buth kɛ mun kä wa pɛm ni gua̱a̱r dɔ̱ŋ bä. So jälɛ jal ci jäl kɛl kɛ convoy mëë kɛn näk gua̱a̱r mi kɛn näk thi̱n kɛn tieth cu convoy ben pɛth kɛ ŋäc kɛn ɛ wee Nuɛr dhun Nuɛr ya thi̱n cu kɛn ciek Nuɛr ɛ bok pɛm ji̱ bok pɛm ji̱ convoy ɛ luak ni na bec. Kɛn yɛn ɛ nɛn. Mɛn dee kɔn kul naŋ thi̱n cierɛ mi ciek ɛ ci kɛn ɛ bok pɛm ci ɛ Nuɛr. Kä mi ɛ Nuɛr ku Nuɛr yio̱w rɛ thol di wal bikɛ bɛr thul kä mi lɛt kɛn ɛ kärɔ kɛn kɛn ɛ mat. Ala yɛn ɛmɛ bɛ nööŋ riɛk mi di̱i̱t. Ala di yɛ gɔaa. Cɛ kɔn lat yɛ video caŋ i̱ dun wä nyiŋ kä diɛ jɛ dɔ̱ video ni kä ci yɛn ka liŋ kɛ yɛn cɛ lɔcdun cɛ mɛŋ. Ala mɛn thuɔk in dee raan luäk raan ci ni nhial ci raan a go̱o̱r liŋ i̱. Te ni ji̱n kac dol yi mi ko̱r wi̱i̱du jɛn bi lat ɔ kɛ mi lat duŋ dɔɔr ɔ bi nak. Ci go̱r ni wä bi rɔ luäk kä cɛr kɔ̱kiɛn dee rial ɣä. So nɛmɛ ci di̱t ni wä ba yio̱w ka̱n ɣä ci yio̱w bi di̱t ɔ ko̱ thurbil bä. Mi kua ŋuɔk ni ŋuɔk ni yio̱w dhiec raan dee rɔ̱ŋ ko̱ Nuɛr lɛt ŋuan kɛ Nuɛr zone. But ala signature. Signature kä ci yio̱w thop ji̱n kuäär bi tha̱a̱ny ciaŋ kɛl in go̱o̱nyä mɛ la na lät yɛn ni ciaŋ. Go̱o̱nyä mɛ ciaŋ kɛl go̱o̱r ni ɣöö ba bɛ la wi̱i̱dun la bɛ bär bi kɛn lɛl la nɛ kɛɛl kɛ la mi ca mat kɛn bär kɛ nuɔ̱ɔ̱rä jɛ nɛ kuc nuɔ̱ɔ̱rä lɛ cuɔl thi̱n kɛ jɛ. Nɛ mɛ la ta̱a̱ kä ɣöö ca yio̱w thop bi bär yɛ wä cäk kä bia wä jɔɔc gɔaa ni ɣöö ɛ tɔ̱ ba wä lɛ ɛ bä kɛn yɛn näk thuk bi lɔ cu bär kun ɛ ben bi raan bi luak. So yɛn ɛŋu lɛ yɛn kɔn no̱o̱ŋ riɛk mi guic yɛn ɛ teny. Ɛ nyɔk ɛ ma kɛpdiɛn ca rial kä ma kä Gambɛl ɛn ɣöö bi bär duɔ̱ɔ̱r wian lɛ mi jiääk bi ɛ buɔ̱ny näk kiɛ bi ɛ ŋa̱n lɛl ba yio̱w ya ka̱m raan thi̱n ba ben cu raan. Lar ɛ maktab ɛn cia rial kä mi tëëk ɛ maktab mi a rial kä mi duɔl kɛ yio̱w wanɛ mi insurance mi la̱t kɛ kui̱ bär yɔc ba raan näk kɛ nyieth ba thop thi̱n kɛ raan Gambɛl. Lar ɛ jɛ. So kä mi thilɛ jɛ ŋu lɛ yɛn mi thilɛ kä yɛn ɛ yɛn ji̱ kumɛ ti ŋäc constitution. So nɛmɛ private activities, a private crime kä gua̱n mi ci la̱t kä rɔaadɛ dee a dhil col jɛn. Thilɛ mi go̱o̱r kumɛ thi̱n dee kɛn ɛ pa̱ny nɛn tëë kɔn ɛ criminal kɛn ɛ kumɛ a kɛ yɛn la̱t kumɛ näk thurbil ɔ. Kä dee cu kɛn ɛ ko̱ cia la̱t cia corrupt ko̱ yɛn ɛ la̱t kumɛ ti official tekɛ maktab nɛ ŋu yɛn näk thurbil. Bɛ cia kɛn raan bia yɛn kä ŋäc yɛn ti kumɛ thi̱n a jɛn kul la̱t kɛ yɛn. Nɔmɔ thiec mi dee yɛn thiec thiec ɛ dee jiök ji̱n a thurbil näk official mɛ wi̱i̱ yio̱k official naŋ naŋ. Kä official näk thurbil no̱o̱ŋ ni kɛ ba bä ŋa̱c yɛn ɔ kɛn ɛ criminal tin thɔl kɛ yio̱k maktab ni. Ba cu naŋ ka lam bak ka dit ba wä yɛn kɛ cikɛ mi jiɛk la̱t näk kɛ thurbil nhiam parliament. Näk kɛ raan nhiam parliament ŋäc yio̱k thurbil cua̱th nhiam kumɛ cikɛ kumɛ Ethiopia ci kɛn ɛ dhɔl mɛn regional level. So dee kä nööŋ na dee naŋ ka di dhee wä yiɛn thi̱n mɛ gɔaa mɔ cäŋ bia lɔc col dee gɔaa ko̱ dee jɔɔc ca na naŋ kua go̱r ɣöö ba kam na dhɔr yal kä ba dee ti dee cu ya responsible kä mɛni kɛn ala. Col yɛn kä kuac kɛ ji̱kä. Col yɛn kä ji̱kä kɛ nɛy dee yɛ näk a ciek ëëdan bä kɛn ni kɛ duŋ ci thurbil duŋ kɛn ŋa̱t ni buɔ̱m, nɛy tin ku na la jɛ bä tin wä kɛ convoy dee kɛ na näk dee nuɔ̱ɔ̱rä näk ɛ cɛɛŋ i̱ kɛɛl kɛ buɔ̱nyɛ mɔ kɛɛl kä ci thurbil ɛ jɛl nuɔ̱ɔ̱rä näk raan. Ilɛl ni ɛ köö cɛ ku thuŋ tuɔɔk jɛn tuk di mɛ nuäärä bä kɛ nak kä bia bin cuɔl thi̱n walɛ gaar na gaar kɔn can tëëdi gaar kɔn nuäärä gaar. So duŋ thɔr biɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ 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 mi cia ŋäc bɛ lɛl la bɛ describe jiäk ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ la official nuäärä tin te Gambɛl. Kä thil ram mi dɔ̱ŋ bi lat ɛn official mi tekɛ yio̱w. Even though ci ji̱n kuäär go̱o̱rɛ jɛ di nɛmɛ di lar kɛ thil ram mi bi ben nhial ɛn wuni bikɛ ben luäŋ nɛy di kua̱r tin tin tamɛ kä ŋa̱t lan ka gui̱i̱n ɣöö nɛy di a kuany ɛ bär. Tin ŋa̱c kɛ useless people tin thil luɔt. Pek raan kɛ mi ca lɛl man of years. Thil ram gak go̱o̱r kɛn ca ku lath nhiam na thɔ. Kɛn ya pek ɣöö a ka̱m warɛgani bɛ lath ni kɛ bir bir nɛ kɛɛp kɛn kɛ tha̱a̱ny kɛn kɛ ni thia̱k ni gua̱a̱m bi dunia ka̱a̱c raar kɛ bakɔ lath bi na kulɛ puɔth tëë mi lath kɛ. Mi la obligation da obligation ɛn ɣöö dee criminal nɛy ti cɔal terrorist kɛ terrorist kɛ nɛy tɔ̱. Dee kɛ wec terrorist kä ba support ɛ kum ma kum that yɛn kɛ yɛn terrorist yɛn official ni te Gambɛl. Mi wä yɛn wä lat ni ma kä yɛn nɛy ti gul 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 ŋa̱t kum Ethiopia kum a bi cal i̱. Kö la wa kɛ ji̱ duaar kɛ ji̱ duaar ba bi nɛy tɔ mi jiääk lat ba wä ji̱ duaar mi luäk yɛn ji̱ duaar bia kä ben thɔl yio̱w bia duŋdiɛn bɛ lat ca wä go̱rä ba wä ji̱ duaar. Ma kɛ yɛn terrorist yɛn ci yɛn rɔ thiec constitution ci a ŋäc. La cua bä jɛ bä ram mi maktab. So nɛmɛ mi tëë ram dee wä translate kä buɔ̱ny cɔal a bia mɛ dee dhil liŋ gɔaa kɛ dee jɔɔc gɔaa ni wä kɛn kua̱r te Gambɛl they are terrorists kɛn ku Gambɛl terrorist tɔ kɛn lo̱k kɛn kum a bi kɛ yɛr kɛn kum federal level. Dee kɛ dhil kap. Kömi col kɛn duun ram ci duɔ̱ɔ̱r la dɔɔr ba puɔ̱ny ram tɔ̱ kɛn bi kɛn kulɛ bi thol yio̱w cuɔl ji̱. Kä ci kɛ raan päl kɛn kɛ raan yiɛn ma kɛ nɛy ti jiäk kɛ kɛn nɛy ti yɛr Gambɛl. Dee dhil käm ɛ raan a cɛ luaŋ cuɔl dee wä näk. Ɛ jɛn ci ram mi dɔ̱diɛn thurbil dee nyɔk bo̱ŋ mɛ thurbil jɛl ɛ gua̱n kömi dan mi ci lɔcdiɛn waŋ ci raan ci bo̱k ci ram mɔ näk thil mi dee kɛn lɛ waŋ thurbil. Köc dee wi̱i̱ pa̱a̱n ram ɛ a näk simple. Dee driver rɔ cu ŋɔc dee cu yiɛn kum kä ji̱ ram ku raan dee ca raan näk kui̱ ram ma thaal kä ka̱n cop cɛ rɔɔd la̱ny kum. Dee cu lan go̱ny kä ji̱ ram näk raan kui̱ mɛ mi ci wä näk ram ni diɛn dee cu yiɛn raan kä cieŋ raan näk bä cuɔl dämɔ ɛ jek la yan yan kä ba kä lɔ ŋa̱c in raan liwɛ di. Ram mɛ näk raan intentional jiäk ni näk bäny ki ta̱a̱ kä ci machine dhal kä käp ɛ cuɔl. Kä raan rɛc jɛ wä nith rɛc jɛ ji̱ car ki wa jiäk ni gɛɛk kɛ gua̱a̱n na jäl kɛ jɛ mi ci thurbil nɛ. Kuayɛ thurbil gɛw. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn tin dee raan mɔ kulɛ wä kum kɛ ɣöö lia̱a̱ ca wi̱i̱ a däk piny ca gua̱n kum bat. La run la kɛn wi̱i̱ a reduce lia̱a̱ dee raan näk ɛ teny bɛ te run ŋuan kɛ lia̱a̱ dee raan näk ɛ jiɛk bä bɛ lɛ wä te run ŋuan lɔŋ mi raan näk ci jiaŋ ci lɛl di. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ lɔc nath jiɛk bɛ run ti ŋuan bɛ wä rɛk. Kɛ lia̱a̱ dee jɔɔc bee accidentally. So ba run kɛ ba yuɔth piny kɛ ɣöö ci la̱t ɛ ŋäc. Tɔ̱tɔ̱ kɛn la lat kɛ kumɛ cu ɣöö ku yɛn jiɛn yɛn official la yɛn a lar kɛ ji̱ dɔaar näk nar kä bia pɛl ɛ walɛ la kɛn yɛn warɛgani bi yɛn ji̱ dɔaar bi yɛn na ben jiö thɔl yio̱w ba duŋ ji̱ dɔaar mi kɛn lat ba wä cuɔl kä kɛn yɛn ji̱ dɔaar kɛp. Nɔmɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱r dee yɛn nhɔk bär ti la ji̱ dɔaar a jɛn gua̱a̱n bikɛ jɔɔc thi̱n a teny kä jɛn kual a nööŋ yɛ mɔ ci ɣöö dee kɛ bär dee kɛ yut di thɔl kɛ thömni mɛ ku kɛ näk na yio̱w la raan nak ba gua̱n a moc yio̱w wal. Kä cikɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuan näk kua yio̱w kiɛl jek ni mɛ dee thil yio̱w cuɔl kɛ yut di yut di tëë luɔt kä kɛ. Kä budget kɛ li̱w jaakɛ tin nööŋ kä federal la tin kualɛ ka̱m ŋa̱t di service in diaal kaakɛ. Nuɛr zone thol kɛn tɛk kɛ li̱w jaakɛ. So ŋu dee kɛ dhal. Go̱rkɛ ni ɣöö ba yɛ dal kä go̱r cɛ go̱r bi kula duŋ Gambɛl kɛ li̱w la Gambɛl kɛ li̱w cɛ ŋɛth in biɛr ɛn ɣöö cikɛ biɛr ba yɛ kula ɣöö lɛl la kɛ yɛn ji̱ ŋäc yɛn luɔtdiɛn bä kɛn ji̱ duaar yɛn nɛy ri tha̱a̱ny te ɣöö warɛgan ti la kua̱r. Bɛn dɔ̱diɛn. Ala kɔn nuɔɔri, especially kɔn Gaa-jaak. A cia ki̱n kɔn kɛ diit kɛ cök ti di̱t. I̱ kɔn cieŋ ɔ ŋɛɛny nɛy. Kɛ jɔc ca yɛ la ka̱m kuäär yɛn nɛy tɔ̱ thil bia wä luäŋ kɛ lätni koc kuäär bä la lät ji̱ kɛ. Yɛn cieŋ ja̱a̱n ta̱a̱ kɛ riɛt thi̱n nɔmɔ. Ruacɛ. Kɛ kɛn yɛ la kuäär ɔ kɛ kɛn yɛn tekɛ Nuɛr zone ɔ bä zaat. Nuɛr zone tëë Makuei. So ruacɛ, lo̱kɛ jɛ, larɛ jɛ ca wä thok. Luɔkɛ Gatluak. Mi wä yɛn wä lar ca thöp kä bi official kun diaal mat thi̱n bi ŋa̱a̱k thöp. Bi cie ca yɛn ben gam ba gam cie waw bi thia̱a̱ŋ gam bɛ thil thil Nuäär bi duɔth thöp. Bi cie rɛŋ gam thil ram bi duɔth thöp. Bi kɛn a dhil col gua̱a̱ mi wä kä ŋa̱t dee kä wä federal bi kɛn wä gɔny ca duɔth lo̱k thöp ni ba kä thiec kɛ mɛ dee thöp kɛ jɛ mɔ mi tëë Nuäär ci wä thi̱n mëë dan mëë nak ŋa̱t bi kɛn lar mëë nak UD. So yɛn cua kɔn moc kɛ bɔr ti ŋuan ti bi ŋuan rɛy Gaa-jaak la yɛr yɛn kɔn. Nɛy tɔ̱ ben raan a wee jɔc raan dul a wee thil mi bia lɔŋ bia cu rin jɔk du lat kɛ ti jiɛk wanɛ cia hak kä nɛy rin ji̱ kua̱r ji̱ kä la duɔɔr took tɔ̱ ba kulɛ support nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔ̱kiɛn dee bikɛ rɔ buath kɔn wee guic kɛnɛ bikɛ dual i̱ yɔk wä kɛn wee ci kɛn ba woc lät. Kɛ ɣöö jiɛn dual kɛ na mɛn ca kulɛ jiäk na bɛr kua na ti cieŋ jiɛk kɛ ɣöö i̱ Nuäär ram nhɔk lat. Yɛn ɛŋu cia lo̱k ɛn ba tuɔɔk Gambɛl mi luaŋ kɛ yɛ tuɔɔk kɛ kui̱ dee yɛn jiɛn ma ŋuɛn ɔ dee yɛn jiɛn mi kɛ yɛn rɔk ji̱ cia accept. Bɛ dee lo̱k ba na humiliate kɛ humiliation jiɛk ɔ. Nɔmɔ cɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ bia raan thol yio̱w ram ci Nuäär näk. Mi wa köö nɛy tɔ̱ tɛ̈ cä rɛ nɛy ri Nuäär näk köö ciek i̱ kɛn bäk cɛ ŋi̱i̱c ciek mi ku wä tëk tëkdɛ köö i̱ kɛn bäk ni ji̱th kädɛ guiɛ ji̱th ɛ nɛy tëë riɛm. So i̱ kɛn tiap ci kɛn näk dɔ̱ cɛ bi liɛm gɔaa kä thul yɛn kɛ yio̱w kä nɛy ti ku raan dul ɛ näk. So yɛn ti yɛn di tëë nɛy ti ci raan näk ni wi̱i̱ni kɔn Nuɔɔrä tëë ram ci raan näk mi la ya kä mi yaŋ thöŋä. Mi wee cu raan. Yɛn ŋu cia dɔr mi gat yɛn Nuɔɔrä. So yɛn ɛmɛ mi jiɛk. Mi jiɛk cia lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee UD cot UD mi a nɛn kä live video mi ca bi lɛl ba ka̱m raar nɛy ti ŋäc ɛ ba video rɛ ba nyɔk ka̱m raar. Mɛ dee dhal thi̱n ɛŋu. Ɛ dee kuar ka̱n warɛgani lath ɛn ɛ bir bir ɛn ɛ wa warɛgani ka̱n wa ka̱m official i̱ wa yio̱w thol kua yio̱w lɛ thol kua lɛ wä thol ram näk na mi ci raan mi ci ti Nuɔɔrä dee näk. So kɛnɛ kä lat kɛnɛ kɛ buny mi kɛn yɛn kɛnɛ thok mi liŋ yɛ ruac nɛmɛ cia wä dee thok. Mi kɛ yɛn ɛ Nuäär thuɔɔk kucɛ te raan kɛ riɛt dee la. An tuɔk yɛ lɛn dee yɛn min nyuur ram dee nyiŋ Nuäär dhun bɛ lat dee jɔɔc. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ ci lɔc jiɛɛk lɔŋ kɛ jɛn puɔ̱ny mɔ ni bia te mal, bye bye.